أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Chief Guest, Maulana Azhar Hanif Saheb, Amir Saheb, Président de la session e tou bann frer e ser, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Enn tre gran loner e plezir pou mwa azordi pou tret lor enn size ki nou ena vreman a ker, setadir lavi e lexanp parfe de nou bienneme profet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mo finn lir de verse Koran. Enn premie ladan se dan Soura Al-Ahzab, e samem ki afise lor nou tablo isi par deryer. An verite, dan le profet d'Allah, zot ena enn exelan model pou selwi ki krin Allah e le dernie zour e ki imazinn Allah Taala boukou. E lerla, deziem verse ki mo finn lir la, li trouv dan Soura Ali Imran, verse 32. Ladan, Allah Taala pe dir, dir, si zot kontan Allah, swiv mwa. Lerla selman Allah pou kontan zot e pou pardonn zot zot bann pese. Allah li tre pardonan, mizerikordie. A la limier de sa de verse Koran la, nou kapav trouve ki kalite ran e stati Allah Taala finn donn Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam. E lerla li vinn extrememan inportan pou ki sak dimoun nou fer enn manier etidie so lavi e tou sa bann lexanp beni ki li finn done la, nou fer enn manier ki nou met sa dan pratik dan nou lavi e fer sa vinn parti integran dan nou lavi. Se enn gran revandikasion ki Allah Taala finn fer lor stati di Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam. E parfwa enn dimoun ki li napa aksepte, li kapav poz li sa kestion la, be kouma es posib ki enn kikenn li kapav enn model parfe e sa tou letan ziska kiyamat li pou res enn model parfe? Be le Koran finn donn boukou explikasion pou kapav explike ki manier Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam li sa lexanp parfe la. Enn premie zafer tre inportan, se ki Allah Taala finn dir dan le Koran ki le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam, li enn et imin, li enn dimoun. Li napa Bondie, li napa garson de Bondie, li napa enn anz oubien li enn siper imin. Li enn et imin. E se enn gran erer ki bann kretien inn fer. Kan dan zot sousi pou sey montre ki zis Hazrat Isa alayhis salam ki li, sipozeman, li Fis de Die, li tousel ki san pese, zot finn atribie tou kalite bann blam, bann pese lor bann profet. E atraver zot finn fer koumsa, lerla zot finn donn enn lisans bann dimoun pou fer ninport kwa. E sa egarman ki finn ena parmi bann kretien la, se rezilta de samem. Tandis ki le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala finn dir li, letan bann la inn vini, inn dir li koumsa, parmi dan Soura Bani Israil, boukou zafer zot inn dir. Zot inn dir li, sipa mont lor lesel, fer lasours zayir depi later, fer lesiel tom lor nou latet an morso, monte an fizikman al lor lesel. Lerla Allah Taala dir, "Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula." Dir zot ki mwa, mo zis enn sinp et imin ki Allah Taala finn avoye kom enn profet. Me sa enn zafer tre inportan. Se selman, e dayer dan le Koran, inn dir si ti ena bann anz lor later, lerla ti ava avoy anz, e ena dimoun, se selman enn dimoun ki kapav et enn lexanp pou lezot dimoun. Diferans, li enn diferans dan degre, pa dan espes. Vreman, li enn dimoun li, me selman li ti ena bann exelan kalite e potansiel ki enn dimoun ti ena, li'nn devlop sa dan so maximum ki kapav ena. Aster, enn lot pwin inportan pou et enn lexanp parfe, se ki ver ki kalite dimoun linn adres so mesaz. Be pep ver lekel Allah Taala finn anvway Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot ti bann pep ki dan laparans, zot tou ti paret kouma bann et imin, me dan boukou fason, zot ti pe konportman e zot bann manier, tousala, zot ti kouma bann zanimo. E kan Allah Taala finn avoy le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam ver bann tel dimoun, ena enn obzektif pou, koumadir, pena sa kritik la apre, be bann dimoun la, zot ti deza bann bon dimoun mem, be akoz sa travay la inn marse, linn reysi, gagn sikse. Be si vreman ti bann move dimoun, be pa ti pou kapav fer sa. Be Allah Taala pa finn oule les sa dout la. Inn avoy li ver bann pir. E avek bann pir travay ki li finn fer, lerla pa kapav ena sa kritik la, ki so ansegnman e so lexanp napa kapav reform bann dimoun. Enn lot zafer inportan, pou enn dimoun kapav et enn lexanp parfe, fode tou kalite dimoun kapav idantifie zot ar li. Be Allah Taala finn donn Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam enn lavi sa kalite ranpli ek sa kalite diferan rol ki li finn zwe la, ki ke se swa enn sef deta, enn dimoun, ninport ki so pozision, enn dimoun ordiner, enn ki ti refizie, enn orfelin, dan tou sirkonstans, li pou trouv ena enn lexanp dan lavi di Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam. Kouma enn zanfan boner linn perdi so bann paran, kouma enn zenes li ti ena enn lexanp extraordiner ki toutafe a lankont de seki ti pe prevalwar dan so lepok. Li ti enn mari, enn papa, enn travayer, enn sitwayin, enn profet, enn gid, enn profeser. Linn sibir bann boufonnri, mokri, persekision. Linn montre kouraz, andirans, perseverans e determinasion, e sirtou enn konfians total dan Allah Taala. E malgre lefe ki li ti paret extrememan feb, e kan nou get tou sa bann data la, nou trouve ki li paret inposib pou li reisir. Dan bann moman de sa, kot li paret koumsa, linn fer bann profesi pou li dir koumsa ki li pou gagn sikse, li pou sorti viktorie, e sa finn ariv exakteman koumsa. Dan Madina, li ti enn sef deta, enn mazistra, enn ziz dan enn kominote divize, an konfli permanan, an danze konstan depi bann Koreish. Li finn ena bann enorm responsabilite kom profet, enn konsernan tarbiyat e osi dawat ilallah. Li ti enn administrater oper, enn zeneral lor san de batay. E Allah Taala finn donn li enn kalite viktwar konplet ki osi lontan ki so mision napa finn akonpli totalman, Allah Taala napa finn donn li. Se kan so mision finn fini akonpli, lerla ki li finn kit sa later la. Get si nou pran lexanp Hazrat Mousa alayhi salam, enn gran travay linn fer parmi bann Bani Israil, me selman zame li pa finn reisi al dan later promiz. Hazrat Isa alayhi salam, linn pres boukou, okontrer, ena sa bann kretien pa pe kapav mem met an pratik so bann ansegnman ki si tap enn kote lazour, donn lot kote lazour, si pran enn semiz, tir lot osi ou donn li. Me selman, zame li napa finn gagn laviktwar lor so bann persekiter, lor so bann adverser, pou nou kapav kone si pa vremem linn met sa an pratik. Me le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, tou sa bann persekiter ki yer, linn gagn viktwar total lor li, e lerla linn montre enn kalite pardon ki inn amenn enn reform extraordiner parmi zot. Sa Allah Taala finn asire, e se selman pou le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam. Enn lot pwin inportan pou ki enn dimoun kapav et enn lexanp parfe, se ki fode ena enn detay de so lavi avek presizion ki nou kapav fer konfians. Parski parfwa, mem lor sertenn lezot profet, pena avek sertitid, ena enn pake kontradiksion, parfwa pe dir tel zafer, avek sertitid nou pa kone. Me le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, ke se swa avan so lavi de nabouwat, ena avek presizion pou kone ki kalite dimoun li ti ete, koman linn amenn so lavi, ti kone kom Amin, so perspikasite, sa respe ki ti ena pou li la. Me apre nabouwat, dan detay, Allah Taala finn fer ki inn ramas tou le mwin detay. Okontrer, sa bann presizion la, extraordiner sa. Nek pou mo sit enn ti zafer, Imam Bukhari. Imam Bukhari, ki so liv apre le Koran, kouma dir, samem liv ena pli valer, pli otantisite. Okontrer, komie bann fe de listwar inn vinn prouv sa apre. Imam Bukhari, li, li ti pe ale, al fer bann gran, gran zefor, al zwenn bann dimoun personelman, bann seki ti ena bann hadis, pou li ale, li chek sa bann dimoun la, zot verite, tousala, lerla li kolekte sa bann zafer la, chaîne de narrateur, intel inn rakont a intel, inn rakont a intel, ziska avek sipa Anas bin Malik ki'nn tann sa depi le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam. Be enn fwa, li'nn fer enn gran vwayaz pou al ramas enn hadis avek enn dimoun. Kan li'nn al laba, li'nn trouv sa dimoun la, finalman li'nn ale, ena enn samo ki sa dimoun la li'nn large, li pe anvi atrap sa samo la. Be lerla dan so linz, li'nn fer koumsa, pou fer, koumadir, ena manze dan so linz, pou sa samo la vini pou kapav atrap. Imam Bukhari inn dir koumsa, si sa dimoun la pe anbet sa samo la, mo pa kapav fer li konfians, koumadir, lor zafer raport bann koze pou Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam, pa kapav. Nek pou mo pe montre ki kalite riger ti ena dan letan kolekte sa bann hadis la, e avek boukou, boukou presizion ena lor lavi di Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam. Aster enn lot zafer ki Allah Taala inn fer pou li enn lexanp parfe, ki fizikman osi le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam ti enn zoli dimoun. Dan so full laz de zenes, a laz de 25 an, so oter ti inpe above average, li ti enn gran gabari, li ti ena larz zepol, chest bien forme, seve nwar bien fourni, inpe boukle ki ariv ziska kot so zorey. Li ti ena gran lizie nwar fonse, long sil nwar, zoli lene, enn gran labarb nwar, enn vizaz reyonan. Ti ena enn armoni ant so latet, likou avek so lekor. Li ti mins, li ti bien proporsione, an bonn sante. Li ti ena enn prestans e enn personalite inpozan. Li ti trankil e rezerve, me selman kan li koze, li ti bref e so bann koze ti ranpli de sazes. Li ti ena osi enn sans de limour, li ti bien sourian e kelkefwa osi li ti pe riye, me laplipar li ti pe ekout bann konversasion olie ki limem, koumadir, dan sa bann imour la. Enn lexanp ki Hazrat Khalifatul Masih Rabi finn done lor so sans de limour, parski sa osi enn zafer extrememan inportan. Enn fwa, Hazrat Khalifatul Masih Rabi, rahimahullah taala, dir koumsa ki Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena Hazrat Ali avek enn de konpagnon, zot ti pe manz dat. E kan zot pe manz dat, zot tou bann lagrin ki'nn reste, inn met devan Hazrat Ali. Aster ariv enn sertenn moman, lerla le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn joke, koumadir, lor lapeti de Hazrat Ali, ki li'nn manz pli boukou parski tou lagrin devan li. E Hazrat Ali, aster la, li osi, li'nn partisip dan sa joke la pou fer, li dir, "Omwin mwa, lagrin mo pa finn manze." Savedir, li'nn rod insinie par sa, fer enn joke ki, "Mwa, mo'nn manze, mo'nn kit lagrin, me lezot, zot manz dat ek lagrin tou ansam." Sa ti enn ti lexanp de so sans de limour. Aster, enn pwin inportan ankor, ki tou sa bann zafer la, Allah Taala inn reini, ki fode ou amenn enn gidans parfe pou ki kapav lexanp parfe. Si lalwa ki ou pe vini, ou pe swiv la mem, sa mem, be kouma ou kapav enn lexanp parfe? Be Allah Taala inn donn Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam, "ذلك الكتاب لا ريب فيه", inn donn li le Saint Coran. E ladan, Allah Taala inn explik Allah Taala so et, so tawhid, so bann atribi. Inn explik kifer inn kree bann dimoun, tou bann limit de pese e de verti. Inn ansegn bann prinsip, bann valer moral e spiritiel. E sa bann kiksoz la, zot insanzab. Parey kouma laverite, konfians, lamour, sinpati, le pardon, konfians dan Allah, zistis absoli. Be tou sa la, Allah Taala finn met sa bann prinsip la dan le Koran, e lerla inn revel le Koran dousma, dousma, pou ki le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam met an pratik, li ansegn bann dimoun. Samem ki Hazrat Aqdas Masih Maud alayhi salam finn dir koumsa, "حق سے جو حکم آئے، سب اس نے کر دکھائے۔" Tou sa bann komannman ki'nn vini depi kote Allah Taala la, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ansegne par met sa an so pratik. Se koumsa ki li finn fer sa. E enn zafer li kler, ki si pa ti ena le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam e le Koran, ti bien, bien difisil pou, koumadir, enn dimoun gagn sertitid lor tawhid, lor lexistans Allah. Ti bien, parski bann lezot liv, kouma ete aktielman, bann zafer, li napa dan so form pir, be li ti pou difisil pou, koumadir, krwar dan tawhid. Aster la, sa enn zafer bien inportan, parski tou dimoun, kone enn dimoun, si ou napa enn reper, ou pena enn benchmark, be li difisil. Fer koumadir, dizon, mo pa kone ki zwer, li'nn zwe toultan, li'nn bat, bat boul, be be li pe krwar li enn gran vedet mem, li pe kas pake li. Se selman kan ou get Pelé, sipa Maradona, Messi, eta ou trouv ki kalite vreman talan zot ena, lerla ki enn dimoun li kapav ziz li an fonksion avek sa. Me le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, vreman, telman li finn ena enn pirte dan so aksion, dan so lintansion, dan travay ki li finn fer. Les bann dimoun ordiner, me mem bann waliullah osi, bizin adopte enn gran imilite e fer istigfar kan zot get lavi di Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam. E sa, li enn zafer bien, bien neseser pou progre, pou reform. E bann mizilman, nou ena sa lavantaz la ki nou ena Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Isa alayhi salam, Zezi alayhi salam, finn dir koumsa ki ou kapav ziz enn zarb par so fri. Enn bon zarb napa kapav donn move fri, e enn move zarb napa kapav donn bon fri. Me le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, si nou ziz li par sa kriter la, nou pou trouve ki avek lamour, sinpati, konpasion, le partaz, le pardon, e avek so lexanp beni, li finn aport enn mesaz ki napa finn zis konvink bann lespri e satisfer larezon, me finn osi penetre dan bann leker pir de bann dimoun. Se pourkwa mem bann sourd finn kapav tann sa mesaz la, e mem bann aveg finn kapav trouv sa manifestasion la. Ena sa poem, sa ver de Hazrat Hassan bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu. Lor dese di Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, sa sahabi la, li ti enn poet ki aveg. Lerla li finn dir, "To ti prunelle de mo lizie. Se avek to dese mintenan ki, kouma dir, mo finn perdi lavi." Imazinn enn kout sa, kan pe vinn devinn aveg. Li, li pe dir ki, "Mo ti aveg, mwa, me tan ki Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam ti vivan, be kouma dir, mo napa ti aveg. Kan Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn desede, se aster ki mo finn perdi li." Me samem ki Hazrat Masih Maud alayhi salam, enn fwa enn konpagnon tann li, li pe lir sa, li pe resit dan masjid. Me vreman, se enn zafer dan, premierman, li mansionn, dan sa ver la, li kapav koz lor stati di Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, lerla li kapav montre sa gran lamour, kouma dir, ki sa sahabi la. Parski li ti pe osi ekrir bann zafer pou defann, bann la ti pe tou kalite insilt kont Lislam, le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, so bann madam, lerla li, li ti pe fer bann poezi pou kapav refit sa. Le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, Allah Ta'ala ti dir ki limem, avan mem ki li gagn revelasion, li ti, kouma dir, enn limier. Samem ki dan sa verse ki nou fek lir la, kan lalimier de revelasion finn vinn lor li, Allah Ta'ala finn dir, "Nourun ala nour", lalimier lor lalimier. E enn lot plas dan Koran, Allah Ta'ala finn dekrir sa, inn dir li koumsa ki sirajan munira. Li kouma enn lalanp briyan, li kouma enn soley, ki non selman limem li napena okenn lobskirite, me selman atraver so lalimier pwisan, li'nn ekler leker de milie, de milie de bann dimoun e li'nn tir tou bann lobskirite de pese e de vis. Se sa ki Allah Ta'ala finn apel li enn sirajan munira. E se pou sa mem ki Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir koumsa ki mo bann konpagnon, zot kouma bann zetwal, ninport kisannla parmi zot, si ou swiv, ou pou bien gide. Zot finn gagn sa lalimier la depi le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam. E kan nou get seki Hazrat Isa, sa la enn de bann zafer mo pou dir pou kapav zize. Parski li'nn dir ou pou ziz enn zarb par so fri. Lerla nou get enn kout, ki kalite bann dimoun ti ena kan le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam ti vini dan so lepok e ki transformasion li finn aporte dan zot. Li ti vinn ver bann dimoun ki ti bann idolat. Zot tou ti bann idolat konfirme. Dan Makka, ki Hazrat Ibrahim alayhi salam ti konstrir pou adorasion de Allah linik, bann la ti introdwir ladan 360 idol, preske ti ena enn idol pou sak zour. Bann dimoun ki ti pe bwar lalkol, gamble plizier fwa par zour. Zot pa ti ena okenn moderasion dan seki zot ti pe fer. Atraver ansegnman di Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, bann la inn konn rekonet Allah Ta'ala, zot inn aksepte le tawhid dan tou so bann sibtilite. Zot finn totalman devoue a Allah, ofer namaz sink fwa par zour. Anplis de sa, fer namaz tahajjud regilierman, ofer namaz nawafil. Dan lanwit, zot fer ibadat e dan lazourne, zot gard roza. Bann ki ti bann iletre, ki ti koni kom bann ignoran e ki ti pe azir kouma bann sovaz. Le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam, avek so ansegnman, li zot finn akerir bann konesans divinn e zot ti pe koz bann parol de gran sazes. Zot ti pe met an pratik bann komannman d'Allah e zot ti pe osi ansegn lezot sa bann komannman la. Bann ki ti bann persekiter, bann kriminel, bann asasin, bann aswafe de san, zot ti donn zot lavi dan le semin d'Allah e so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti sibir tou kalite persekision avek fermte e zot ti aroz zardin de Lislam avek zot disan. Bann bandi, voler, ki ti abitie kokin lezot e manz dibien de bann vev e de bann orfelin, zot ti sakrifie zot larzan, zot dibien e tou seki zot ti posede, e bann kiksoz ki zot ti pli kontan, tousala pou le plezir d'Allah. Zot ti fer lasarite e vey lor bienet de bann pov, bann feb, bann nesesite, zis pou gagn Allah Taala so plezir. Bann ki ti pas tou zot letan dan pese, dan vis e bann zafer initil, zot ti angaz zot mem avek antouziasm, nwit e zour dan zikr ilahi, ibadat zot Segner e dan dawat ilallah. Bann ki pa ti ena okenn reteni dan zafer de sex, zot ti angaze aktivman dan adilter, fornikasion, e zot ti pe viv kouma bann zanimo. Zot ti adopte lasastete, kontrol lizie, parda, zot ti pirifie zot bann panse, e zot ti gard tou zot bann pasion sou kontrol total. Bann ki ti a kouto tire e ti ennmi enn avek lot, zot ti arogan e ti pe mepriz lezot. Zot finn soumet a Allah e so Profet sallallahu alayhi wa sallam, finn konn fer lape, adopte imilite, devlop lamour kouma bann frer anver zot bann frer e osi anver bann pov e bann esklav. Sa, sete dan kelke apersi, sete rezilta mirakile e bann fri ki ansegnman e dwa de Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ti finn ena lor bann sahaba. Napa finn servi bayonet, me se so lexanp beni e lamour d'Allah ki finn aport sa transformasion la. Samem ki Hazrat Aqdas Masih Maud alayhi salam, enn plas li finn dir ki 10 zour si ek sinserite ou swiv le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam, ou kapav gagn bann benediksion, rezilta ki avan dan enn siek napa ti kapav gagne. E enn extre ki souvan site, me selman enn extre extraordiner de Barakatud Dua. Hazrat Aqdas Masih Maud alayhi salam dir, eski ou kone ki sa etranz evennman ki ti arive dan bann dezer d'Arabi, kan de santenn de milie de bann mor ti reviv dan enn ti letan, e bann ki pandan de zenerasion ti egare, ti pran bann kouler divinn, e bann ki ti aveg ti gagn lavi, e bann mie ti koumans koz bann parol ranpli de sazes divinn. E lemond ti experyans enn revolision ki zame napa finn trouve ou tande avan. Sete dwa pandan lanwit nwar d'enn fani fillah, selwi ki ti perdi limem dan Allah, ki ti fer enn soulevman dan lemond e manifeste bann tel mirak ki ti paret inposib pou enn analfabet ki ti tousel. Anvway to benediksion e lape, o Allah, lor li e so swivan, mem kantite ki li ti ena lapenn e sagrin pou so bann swivan, e fer plevwar lor li bann lalimier de to mizerikord pou tou letan. Sa se enn extre de Barakatud Dua. Mintnan, enn pake insidan ena, e dayer lane dernier mo ti koz inpe lor so bann exelan kalite moral, me la mo'nn swazir enn de lezot zafer. Mo ti anvi koz enn tigit lor le Sin Profet sallam, liberte de konsians. E la, sa zafer la, enn zafer de aktialite, parski bien souvan, kot ena mazorite mizilman, tousala, zot pa les bann lezot dimoun, ena bann problem lor la. Me le Sin Profet sallam, bann kretien de monaster de Sin Katrin, li ti donn zot enn papie kot limem li ti signe lor la, mo pou lir zot ki ena ladan. Sa, se enn dokiman ki Mohammed, fis d'Abdullah, profet de Dieu, avertiser e porter de bonn nouvel, finn fer ekrir afin ki pena okenn exkiz pou bann ki vinn apre. Mo finn fer ekrir sa dokiman la pou bann kretien de les e de lwes, pou bann ki abit pre avek nou, pou bann ki abit lwin, pou bann kretien vivan aster la e pou bann ki pou vini apre, pou bann kretien ki nou kone e osi pou bann ki nou napa kone. Ninport ki mizilman ki viol ou detourn bann komannman ki ena ladan, pou konsidere ki zot finn viol zot angazman avek Bondie e zot finn kas zot promes avek li. E bann ki fer sa pou atir lamalediksion de Die lor zot. Ki li enn lerwa ou enn dimoun ordiner, mo promet ki ninport ki mwann ou vwayazer ki pou resers mo ed lor montagn, dan lafore, dezer ou abitasion ou plas kot fer lapriyer, mo pou repous so lennmi avek mo bann kamarad e ed e mo bann fami, e tou bann ki proklame ki zot swiv mwa, e mo pou defann zot parski se langazman ki mo finn pran avek zot. E mo pou defann zot kont persekision, blesir e anbarasman de zot lennmi, an retour de tax ki zot finn promet pou peye. Si zot prefer defann zot dibien e zot personn, zot mem bizin permet zot fer sa. E napa bizin koz zot okenn inkonvenians akoz de sa. Okenn bishop pa pou expilse depi kot li opere. Okenn mwann de so monaster, okenn pret depi so legliz. Okenn pelrin pa pou arete pandan so pelerinaz. Okenn de zot bann legliz ou zot bann plas de priyer pa pou devide, detrir ou demolir. Okenn materyel depi zot legliz napa pou servi pou konstrir bann moske ou lakaz de bann mizilman. Ninport ki mizilman ki fer sa pou konsidere kom rekalsitran anver Die e so profet. Pa pou pran poll tax depi bann mwann e bann bishop, ni okenn indemnite, ki zot res dan lafore, dan larivier, dan les, lwes, lenor ou lesid. Mo donn zot mo parol doner, zot sou mo promes e mo angazman, e zot pou zwir de liminite parfe de tou sort dinkonvenians. Bizin donn zot tou ed neseser pou reparasion de zot legliz. Zot napa sou okenn obligasion pou port bann zarm, bann mizilman pou bizin protez zot. Fode pa dezobeir angazman de sa dokiman la ziska zour zizman. Signe Muhammad Rasoulullah. Sa, nou kapav trouve liberte de konsians. E dayer, enn fwa ti ena enn delegasion ki ti vini, zot ti fer deba avek le Sin Profet sallam, bann kretien. Kan ti ariv ler de lapriyer, le Profet sallam ti dir zot fer namaz dan so masjid mem. Me li bien ki ena ankor lezot insidan, me selman touzour enn ti zafer, enn dernie, parski inn res 5 minit. Parski sa enn zafer ankor daktialite ki zot koz lor la, fer bann kritik. Ena bann kritik ki dir le Sin Profet sallam inn fer ki plis ki enn maryaz, et cetera. Alor sa, kouma dir, le kote sex, tousala, resaman, ti ena bann fim ki zot inn fer lor la. Me enn miz o pwin mo ti anvi fer lor la pou kapav explik larealite. Le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti vinn dan enn lepok kot lor zafer sex ti ena enn liberte extraordiner. E ti enn zafer norm, kouma dir, pou bann dimoun gagn sex libreman, ena komie madam, ena dimoun ti pe erit de zot madam, zot bann paran ti ena madam, zot ti pe gagn an eritaz bann madam la, apar zot mama, bann lezot madam la, zot ti pe gagn an eritaz tou. Me sa ti norm. Le Sin Profet sallam, tou dimoun kone, parski ena, mem so bann kritik sa lepok la osi, ki li, dan sa kontex la, li inn amenn enn lavi sas. Dan so zenes, zame li napa finn inplike ladan. Tandi ki sa ti enn zafer normal, pa ti pou ena mem kritik ki si zame li ti fer sa, sa lepok la. Me li inn res touletan sas. A laz de 25 an, lerla li inn marye avek Hazrat Khadija radiyallahu ta'ala anha, ki ti ena 40 an. Li inn res plis ki 25 bann ane avek li tousel, li napa finn marye okenn lot madam. Se pre laz, apre 50 an, 52 an, 53 an, lerla ki li finn marye bann lezot madam, ti ena bann konsiderasion. E dan sa lepok la, ti pe ena bann lennmi pe vinn atak li, bann lager, li ti pas plis ki lamwatie lanwit toulezour, kouma dan Koran mem finn mansione, dan ibadat. E komie lezot zafer li ti ena so bann angazman. Si enn dimoun, dan so foul zenes kot pasion for, dan sa lepok la, Allah mem finn dir li dan Lekoran, dir bann la, mo'nn pas enn lavi parmi zot, eski la osi zot napa konpran, zot pa oule konpran? Kot tou dimoun ti pe fer sa, li'nn res epargne, li'nn marye, pandan 25 an, li'nn res zis ek enn sel madam. Aster, sibitman, kan li'nn ariv laz de 53 an, lerla ki, kouma dir, li'nn koumans interese avek sex. Me ti ena bann rezon. E dayer, so bann madam, zot inn raport avek, dan intimite. E nou'nn kapav trouve atraver bann rapor de so bann madam ki ti ena enn konformite strik. Bann koze ki li ti pe koze andeor dan lakaz osi, li ti enn dimoun parey, pa ti ena doub vizaz. E se bann madam ki konn li intimeman, zot ki'nn kapav raport sa bann koze la. Alor, le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan tou domenn, li ti enn lexanp. E limem, li finn donn sa, par so lexanp, li finn montre. E azordi, mo pa pou kapav ale al ankor parski mo letan inn termine, me selman mo kapav terminn sa pou nou, kouma dir, nou fer enn apel avek tou bann dimoun ki li neseser etidie lavi di Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam e fer enn manier met an pratik tou sa bann kalite la. Sa reform ki li finn fer la, kouma Allah Taala finn promet, pa zis bann dimoun dan so lepok ki'nn benefisie de sa, de milion e de milion dimoun ki finn mars lor sa semin la, finn gagn sa rezilta la. Parey kouma Hazrat Aqdas Masih Maud alayhi salam finn dir, "خاک راه احمد مختار ہے." Li kouma enn lapousier dan semin di Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam. E sa rezilta la, li garanti avek bann dimoun. Nou, aster la ki dan Jamaat Ahmadiyya, parey kouma Huzur, ayyadahullahu ta'ala bin nasrihi al-aziz, pe fer enn apel avek nou. Ena enn gran nesesite avek sitiasion dan lemond aster la ki nou bizin fer enn manier sa mesaz, avek tou bann dezord, bann menas de ger, bann insekirite ki ena, nou bizin repann sa mesaz de Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam. Noumem, nou bizin gagn sa met an pratik e fer enn manier repann sa mesaz la. Se atraver sa fason la ki nou pou kapav aport lape e sikse dan lemond. Jazakumullah khairan.